To zuŋɔ a bu a paɣa. Okay. N ti o daŋa. Kaman man ŋun hoo ka a lan yɛn zaŋ lala paɣa maa dɔni ka a yɛn laɣim lala paɣa maa. Lala laɣimbu ŋɔ maa yurilim n-nyɛ li. A kali a ni yɛn niŋ shɛm ka lala bini maa di ku hanta kaman ka di yɛn taai suhudoo because yurilim be a mini paɣa maa sunsuuni ka yi share binshɛɣu ka di nyɛla halali n-nyɛ li zaŋ ti Naawuni dini n-nyɛ yi laɣimbu saha. Naawuni yi yun ya yi lala laɣimbu saha ŋɔ maa ka o larigi ya bia ka a zaŋ o bu. Ti daadiini ni di nyɛla bimbiɛɣu. Paɣa nyɛla galli zaŋ ti doo ka ti culture puuni Dagbansili ni ka di beni. A yɛn ni ti daadiini ni di nyɛla bimbiɛɣu but di ŋmanila paɣa bubu bee.